¿Qué onda, chamacos? Bueno, pues ahora les traigo lo que les había prometido, el paquete de efectos de sonido. Les iba a subir nada más lo que son los láser, pero pues de una vez aprovechando, este video va a ser incluso nada más para puro efecto de sonido, pero yo les incluí pues todos los que yo tengo, se los voy a regalar. Espero que les guste y bueno, pues la verdad están muy buenos. Ahí se descargan, les dejo el link de descarga en la descripción del video. Les va a quedar así un archivo RAR, lo descomprimen y les va a salir esta carpetita. Y bueno, pues si se fijan, aquí vienen los efectos que les incluyo. Ahí la verdad están muy buenos. Vamos a escuchar algunos. Por ejemplo, aquí tengo los láser. Vamos a escuchar unos. Y en sí pues hay varios muy buenos. Ahora sí que espero que les guste. Ahí vamos a escuchar los que incluyo en esta carpeta. Y bueno, pues que estén bien todos. Yo me despido. Warning. Reduce your volume levels now. Warning. No te desconectes. Enseguida regresamos. Warning. Reduce your volume. ¿Qué tenemos, DJ, rápidamente? ¿Qué tenemos, DJ, rápidamente? ¿Qué tenemos, DJ, rápidamente? ¿Qué tenemos, DJ, rápidamente?